Үтүө күнүнэн. Иһиллэр Саҕалаатыбыт иһиллэр да үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына икки плюста туруоруҥ. Үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына икки плюста туруоруҥ. Аһаа ити күнүнэн үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына икки плюста туруоруҥ. Аһаа тыкпыт аны туран. Аҕалаатыбыт чэ ааспыттааҥҥы көрсүһүүттэн улаата биһиги имэҥ диэҥҥэ Имэҥ туһунан уопсай өйдөбүлүгэр уйулҕа уһуйааныгар туохтан аһара страстнай буолар туругу дьиҥнээх тапталы кытта буккуйарбытын быһаарсыбыппыт. Ол эбэтэр буоллаҕына имэҥ диэн киһи вторичнай выгодатыгар туттар. Аһа. Ол гынан баран имэҥи бэйэтэ хайдах баарынан туһалаахтык туһанар буоллаххына, эйиэхэ туох даҕаны туох этиэх хос санаата суох дьиҥ чахчы таптал таһымыгар тахсааһыҥҥа наһаа туһалаах буолар. Ити турук. Туругун этэбин сэ. Ити уйулҕа уһуйааныгар. Онтон санаа сатабылыгар ханнык бу Ханнык туруктартан хаами инники сыһыаннарбытыгар оччотооҕу ханнык туруктартан бу имэҥи кытта үлэлэстэхпитинэ бу имэҥинэн туттубат буолабыт диэн. Холобура, ол аата аһара туох диэбитий Аһара албыннаспыта эбитэ буол эбитэр буоллаҕына эн эр киһиттэн ту эбэтэр дьахтартан тугу эрэ туһанаарыгын имэҥи туһанар буоллаххына эн таһым таптал таһымыгар эмиэ арый туох буолар намыһах уровеҥҥа сылдьаҕын диэн сөп эниэргийэтин балаансатыгар. Ол курдук бүгүн дьэ чэбдигирии эмтэнии тематыгар тиийэн кэлэбит уонна оттон биллэн турар биһиги имэҥ имэҥнээх буоларбытын имэҥ туругун наһаа үчүгдүк туһанарбытыгар уонна оттон таптал таһыма тахсарыгар туһанарбытыгар бэйэбитигэр саамай туһалаах буолар. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ наһаа элбэх гормональнай изменениялар бараллар дии. Холобура эрисиннэхпитинэ, сөбүлүүр киһибитин кытта таптастахпытына диэн этэбин сөп. Онно дьэ бу биһиги сүрүнэ оттон дьахтар буолан төрөөбүппүт быһыытыгар төрүүр-ууһуур уоргаммытын ол аата хас биирдии таптаһыы кэнниттэн оҕо төрүүр бириэмэтэ эйиттэн ыйыппат дииллэр. Ону буоллаҕына өссө биһи бэйэбит өттүбүтүнэн этэр буоллахха Эр киһи баҕарара оҕолонорун баҕарарыттан тутулуга суох, дьахтар оҕолонуон баҕарарыттан тутулуктаах барыта. Ол эбэтэр дьахтар ис-иһигэр бэйэтин өйүгэр-санаатыгар бу эр киһиэхэ уонна олоҕор тас көрүҥэ били тас эйгэҕэ бэйэтигэр сөптөөх эппиэттэри булбут буоллаҕына, кини бэйэтигэр төрүүр-ууһуур органыгар сакаас биэрэр диэбиккэ дылы ол иһин буоллаҕына астына дуоһуйа оҕолонор, оҕо үөскүүр. Дьэ ол иннигэр буоллаҕына бу холобура биһи төрүүр ууһуур органҥа эмтэнии чэбдигирии балаһатыгар үлэлиирбит быһыытынан үксэ психосоматическай ыарыылартан бу маатка ото төрүүр ууһуур уоргаммытыгар ыарахаттары көрсөбүт уонна биир өттүнэн тымныы сиргэ сылдьар тымныы сиргэ олорор буоламмыт тымныйыттан үөскүүр сөп ону тымныйыыны барытын туох туохтара быраас аныыр тугун быраас аныыр тугунан ырсыабынан эмтэнэҕин. Ол аата буоллаҕына. Туох баар бактериялары өлөрөр курдук оту били ол бактериялары кытта үлэлэһэн буоллаҕа дьэ ол иһин эбэһээт ураска көрдөрүллүөхтээх, анализ туттарыллыахтаах. Онтон атына барыта психосоматика диэн. Эп бу психосоматика основной оттон бэйэҕит маткаҕытын кытта үлэлэһэргитигэр саамай сүрүн оттон ютубка булуохпутун сөп матка нөҥүө тыыныы диэн ону итинник туохтарга методацияларынан туттар буоллаххытына дьахталлар ыыталлары тутта, тута көрө сатааҥ уонна сүрүнэ бу маатка туһунан үөрэхтэргэ сырыттаххытына дьахталлар ыытар буоллахтарына онуттан быраас үөрэхтээх эбэтэр медик үөрэхтээх эбэтэр бу клиническэй психолог дуу психотерапевт дуу үөрэхтээх ото уосайынан органы иһин таһын физиологиятын билэр киһиэхэ сылдьаргыт олуттук туһалаах буолар. Чем эр киһи ыытан холобур эр киһи матката суох хайдах матка дыхание диэн медитацияны оҥоруой диэн эмиэ баар сеп ону бэйэҕит сүрэххит ханна барарынан ол иһин итинниккэ бэйэҕит көрөммүт талар буолуҥ. Ол курдук маткаҕа саамай сүрүнэ психосоматическай ыарыылар уонна киһи матката тоҕо ыалдьарый диир буоллахха женскай уонна мужской энергиялар бэйэ-бэйэлэрин кытта, ол аата биһи женскай уонна мужской били энергияны кыайан балансатын тутуһуннарбаппытыттан онтон ыалдьар диэн ити этэллэр. Онтон үлэлээтэххэ телесный практик буоларым да быһыытынан үксэ холобура билигин наһаа элбэх киһи кыргыттар диэххэ дии саастаах дьахталлар кисэрдэнэн бараннар эбитэр буоллаҕына матка миома буоланнар маткаларын ыллаттараллар то диэтэххин итиннэ арай өскөтүн матката суох буоллаххытына эбэтэр матката суох дьону билэр буоллаххытына ити барыта туох диэххэ сөбүй бэйэ тыыннаах хааларыгар буолбут түгэннэр ол иһин буоллаҕына матката суохпун диэн таска физиологияҕар суох буолуон сөп эбэтэр ханнык баҕар холобур үөһэйин суох дьоннор бааллар дии ыллаттарбыт то диэтэххэ тыыннаах хаалаары буоллаҕа барыта ону ол Өскөтө матката суох буоллаххытына эһиги ол маткаҕыт син биир яичниктардаах уонна ол маткаҕа барытыгар элбэх баҕайы туохтар бааллар тымырдар олор барыта син биир эйигин төһө да оннук хуоҕун эккэр-сииҥҥэр эбили туох телоҕар хуоҕун иһин эйиэхэ баар курдук даже пульсациялыыр холобура тарбаҕа хуох киһи тарбаҕа манан баар курдук эмиэ чувствуйдуур сөп ол курдук эйиэхэ син биир геннай информация быһыытынан итинтикэйин барыта баар. Ону эн буоллаҕына бүгүн үлэлэһэргэр, бүгүҥҥү үлэлэһэргэр эн маткаҥ бэйэтэ суоҕун өйдөөн тураҥҥын бэйэҕин албыннаммаккын буоллааччы. Ол гынан баран онно сылдьыбыт сирин, ол аата организмҥар иһин биир сырыттаҕа дьи, ол иһин кытта үлэлэһэҕин сөп. Ол курдук мужской уонна женскай энергиялар бу баланстарын туохтарыгар кыайан туттубаппытыгар Туттубаппытыттан сылтаан бу мааткабытын дьэ биһи эрэйдиибит, ыарыы бөҕө кубулутабыт. Онно дьэ приоритета тугу тугар түһэр диир буоллаххына, холобура, тоҕо мин инньэ диир, э, мин эрэ буолбатах ол сытан дьоннор бу маатканы кытта үлэлээччи дьоннор бары инньэ дииллэр. То диэтэххинэ, бу психосоматиката эр киһини ытыктаабаппытыгар уонна эр киһини эр киһи курдук, ол аата мужской пол курдук көрбөппүтүттэн, ол эбэтэр эр киһини кытта этиһиэхпитин, мөккүһүөхпүтүн эр киһини дьаһайыахпытын, эр киһини бас билиэхпитин баҕарарбытыттан ол балансатын кэпсэ сылдьар быһыыбыт. Ол түмүгэр маатка ыарытыйар бастатан туран. Ол түмүгэр. Аны туран буоллаҕына внутренний женский уонна мужской качестволары внутренний конфликт буолар киһиэхэ. Ити бастакы били ытыктаабаппыт диэн, эр киһини эр киһи курдук көрбөппүт диэн, ол аата балансатын тэпсэн киирэн бардыбыт сөп. Онтон иккиһинэн женскай уонна мужской качестволарбытын внутренний конфликтаахпыт. Ол эбэтэр буоллаҕына биир хайдах диэххэ внутренний конфликт диэни хайдах диэххэ сөбүй диир буоллахха, холобура Маны тем холобура хас биирдии киһи, дьахтар бэйэтэ кыра кыыс оҕо курдук внутренний ребенок диэн баар дии. Аһа. Ол кинини ачаалаппат, ол кинитин үөрдүбэт, көтүппэт буоллаҕына, ол аата эн бэйэни женскэй өттүгүн подавляйдыыгын диэн. Эп холобура буоллаҕына үөрэн, көтөн, наһаа үчүгэйдик сылдьар буоллаххына, холобура ыты кытта дьоннор оонньууллар, куосканы кытта не-не-не-не-не, очук-очук-очук, пучук-очук диэн оонньуубут дии ити женское качество киирэр. Ол эбэтэр буоллаҕына биһи итинник иин буоларбытын ол куосканы ытыра кытта хайыгын били онноро көрдөрөҕүн, таска көрдөрбөккүн. Холобура, хэп ити эмиэ балансаҕын ыһар быһыыҥ. Хэп ону таһынан бу улаата внутренний девочкаҕын подавляйдыыгын. Хэп ону таһынан буоллаҕына холобура бу эр киһини ылыммат буолуубут. Аһа, холобура буоллаҕына, эр киһиэхэ обидабыт. Дьэ хаһан эрэ өһүргэммитэ буолан, дьэ онтуккун соһо сылдьаҕын. Ити эмиэ эр киһини ытыктаабаппыт быһыытыттан. Эмиэ подавляйдаан киирэн барабыт ол туругу. Эп. Ону таһынан баар холобура Ийэҕин эбэтэр сөбүлээбэт майгылаах дьахтары эбэтэр буоллаҕына ханнык эрэ бэйэҕинээҕэр үрдүк дуоһунастаах били холобура дьахтары эн сөбүлээбэтэҕэ буолаҕын. Ити эмиэ бэйин женское качествоны подавляйдыыр быһыыҥ. Ону, например, буоллаҕына итиннэ маннык бэйэ ыккардыгар буккуллубут диэххэ били переплетение сыһыаннар бааллар ол аата ким да кимниин да сыһыаннарыһын өйдөөбөт курдук переплетениелар баар буоллар киһиэхэ ол аата холобура ийэҕин кытта кэпсэтэ тураҥҥын ийэ оруолугар кинини көрбөккөҕүн бэйэҥ кини оруолугар тураҕын уонна ийэҕин бэйэҕин састаах киһи курдук холобура кыра оҕо курдук мөҕөҕүн ийэҕин да эбэтэр аҕаҕын Аҕаҕар бэйэн аҕа курдуккун, аһа, аҕа саастаах курдук киһи сананаҥҥын дьэ киниэхэ сүбэлээн, амалаан ити переплетение сыыһа сыһыаннар диэн буолар һэп оруолларын бутуйан баран төһө даҕаны аҕаҥ эбэтэр ийэҥ холобура туох этэй сыыһа гыммытын иһин эн иһин биир куолаһыҥ киниттэн кыра буолар. Тоҕо диэтэххинэ, ону кыайа сатааҥҥын внутренний борьбаҕа олороҕун. Холобур, боростуойдук өйдөөтөххүнэ, итини хантан эһи бэйэҕит сэрэйэн билиэххитин сөп диир буоллаххытына, ханнык эрэ киһини кытта, холобура, тугу эрэ билэҕин эн уонна ынараа киһини эмиэ тугу эрэ билэр буоллаҕын дьэ, ону кытта биир өйдөһүүгэ кэлиэҥ иннигэр дьэ бэйэ ыккардыар внутренний өрдөр 5 мүнүүтэ, хороҕор биир чаас, саамай кырата үс сөкүүндэ внутренний маннык бэйэни кытта кэпсэтии туга кэлэр борьбата ол аата я права, я права диэн бэйэн ыккардыар маннык былааһа былдьаһаҕын сөп. Итинтикэн эмиэ самооценканы кытта сыһыаннаах уонна оттон ол бэйэҥ былааһыла сатыыргыттан ол аата били былдьаһаҕын право голоса диэбит курдук сөп. Ол оннук курдук холобура наһаа туттар буоллаххына ити аҕаҕын ийэҥ кытта сыһыаҥҥар күнү быһа оннукка тутта үөрэнэн хаалбыккыттан сыыһа сыһыаннар үөскүүллэр. Итинтэн эмиэ эн маткан страдайдыыр. Холобура, ол эбэтэр эн бэйэҥ женскай энергияҕын придавливайдыгын, ыгылытаҕын. Ол аата эн женскай энергияҕын көрдөрүөххүн баҕарбаккын диэн. Холобура, онтукайын эмиэ били сыһыан өттүөрэтэр буоллаххына внутренняя детская позицияттан тахсар. Тоҕо диэтэххинэ, кыра сылдьан туохтан эрэ биһи бэйэбит кыайан харыстамматах буоллахпытына, ол привычканы үйэбит тухары тута сылдьабыт сөп. Аны туран буоллаҕына ити обиданы холобура итинник переплетениелартан, ол аата эр киһиттэн обидабыт үксэ күөмэйбитигэр олорор уонна оттон холобура буоллаҕына муннубутугар муннубутунан кыайан тыыммат эбэтэр буолан гаймориттаах туохтаайын буоларбыт иин барыта ити бэйэбит именно энергиябытын бүөлүүрбүтүттэн холобура дьахталларга ийэлэрин өттүлэриттэн эр дьоҥҥо аҕаларын өттүлэриттэн бу манна барыта гайморит уонна күөмэй ыарыыта буолар итини кытта наһаа үчүгэйдик эмиэ үлэлиигин холобура буоллаҕына биир клиент олох муннум тыыммат да муннум тыыммат ээ били халгын ылбаппын да ылбаппын короче күнү быһа хаапыла куттан тахсар Эп онтукайын буолла кэлэн наһаа үчүгэйдик үлэлэспитэ онтукайа баара аҕатын кытта өйдөспөт сыһыаныттан бэйэтэ эр киһи били энергиятын подавляйдыырыттан эбит дьэ итинник курдук араас буолар хас биирдии киһиэхэ араас сөп дьэ ити кэнниттэн холобура ол аата психосоматика диэн итинник курдук билэҕитчи эрдэ көрбүт буоллаххыта психосоматика диэн тугун билэр буолуохтааххыт ол эбэтэр буоллаҕына анализкын барытын туттараҕын холобур сүрэҕиҥ ыалдьар но анализкын барытын туттараҕын эбэтэр бүөрүҥ ыалдьар анализкын барытын туттараҕын аналиһын барыта үчүгэй ол гынан ыалдьар сүрэҕиҥ ыалдьар эбэтэр бүөрүҥ ыалдьар ол аата психосоматика диэн буолар дьэ ити кэнниттэн бу холобура онтукпут-мантыкпыт ыалдьарыгар телобытыгар эппитигэр-сииммитигэр киирдэхпитинэ эппитигэр-сииммитигэр киирдэхпитинэ эмиэ мужской уонна женскай ол аата ити внутренние переплетениеларын киһиэхэ хайдах дьайарый уонна привычкаҕа киирэрий диир буоллахха киһи директивнэй форманын ол аата туох чахаһабый өйүгэр-санаатыгар контроль баар буолар. Ол аата шаг налево, шаг направо, расстрел. Диэбит курдук сыыһа хаамыан барыта итинник контроль курдук илдьэ сылдьаҕын сөп. Эн итинник туохтары туһанар буоллаххына, привычкалары туһанар буоллаххына уже директивнэй формаҕа сылдьаҕын диэн бэйэни өйдүөхтээххин. Сөп, ол аата контрольщиктыгын, соответственно, ол аата балансын ыһыллан баран сылдьар. Сөп. Ол аата ону таһынан өссө туохтар диэхэ гундигын дагын били нытиктар бааллар дьэ холобура тя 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 инник эбит маннык эбит та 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 туту туту тити та та итинник жертва позицията сылдьар буолаллар чэ итини эмиэ итинник баар буолуо даҕаны эн араас тутатына өйдүөхтээххин бу мин балансым ол аата мужской уонна женскэй балансым ыһыллан баран сылдьар диэ сыһыаҥҥа буолбатах именно энергия балансатыгар Деп. Итиннэ дьэ биһиги көннөрөрбүтүгэр, холобура, женскай медитациялар нөҥүө ити матканы кытта үлэҕэ үлэлэһиэххитин сөп. Ол эрэн буоллаҕына, бүгүн биһи үлэлиирбит олороммут маткабытын кытта үлэлиэхпит дьэрэ билигин. Миэхэ манна баалла туруоруҥ эрэ маткам уонна яичнигым диэн яичнигым турбалара эмиэ киирэллэр. Билигин олох үчүгэй диир буоллаххытына уон диэн, ол аата доруобуйаннан оценкалыгын сөп, ыалдьыбат, хайаабат, олох үчүгэй диир буоллаххытына уон диигит. Арый оттон кырдьык наһаа үчүгэйэ суох быһыылаах дии санаатаххына биэс диигин, онтон олох кырдьык тымныйыылаахпын, онтукпун эмтэниэхтээхпин, көрүнүөхтээхпин диир буоллаххына биир диигин. Баалла туруоруҥ эрэ. Уон ыйытыктаргытын суруйаарыҥ. Баалгытын туруоруҥ уон Хайа бары үчүгэй буолан хааллыгыт да дьахха Аха биир чиэһинэй уоннар кыччатыҥ эрэ Аха уоннар кыччатыҥ баалгытын потому что Бүгүҥҥү биэриигэ бэйэҕитин кытта чиэһинэй үлэлэстэххитинэ, ол аата холобура уон диэн олох туох да эпэрээссийэтэ суох, туох да тымныйыыта суох, туох даҕаны киста да буола сылдьыбатах, миома да буола сылдьыбатах, ол аата наһаа үчүгэй диэн, мааткам олох үчүгэй диэн. Ону биһи дьоннор наһаа албыннанабыт бэйэбитин. Онон наһаа сөбүлүүбүт, үчүгэй буола сатыырбыт. А на самом деле ханна оччото уоҕу булан көннөрөн иһиэхтээхпит буоллаҕа дии. Ити били внутренней переплетение ити барар. Аха. Ити тоҕуһа эмиэ кытта. Вот аҕыс итинник аха. Э? Аха. Чэрэ билигин уонна буоллаҕына маткабытын ыраастыыр түгэҥҥэ кэлэн кэлэбит. Билигин буоллаҕына бэйэҕит дьүһүйэн көрөҕүт маткаҕытын. Ол аата бэйэҥ билиэн маткаҕын маннык ылаҕын, холобур тутан көрүөххүтүн сөп уонна маннык таһаарыаххытын сөп. Э, маннык көрөр курдук таһаараҕыт. Эбэтэр көннөрү мысленно маткаҕытын көрүөххүтүн сөп. Хайдаҕый? Төһө ырааһый? Төһө ыараханый? Хайдах өҥнөөҕүй? Суруйуҥ эрэ. Төһө ырааһый, төһө улаханый уонна итинник курдук хайдаҕый? Аны билигин уобараска көрөр буоллахпытына, чэ итиннэ уһуруйбакка да көрө олоруҥ дии. Ол аата мин мааткам төһө ырааһый диэн көрөбүн, төһө улаханый уонна төһө киттийбитий диэххэ чэ, төһө киттийбитий. Холобура, быылырбыт дуу, холобура хороҕор күл курдук буолааччы, күл. Онтон трубкабытыгар тиийэбит. Маткаттан трубка барар дии. Трубкабытыгар тиийэбит. Трубка бу хайдаҕый? Трубкабыт күүрбүт дуу, һымнаҕас дуу, халгын араас дуу. Итинник көннөрү мысленно көрө олоруҥ бэйэҕит сөп. Онтон яичникпытыгар тиийэбит. Икки өттүгэр, уҥа-хаҥас өттүгэр. Көрөбүт уонна биир өттө иккиэн тэҥнэр дуу, да өҥнөрө хайдаҕый, аһа төһө үлэлии сылдьарый, үлэ үлэлии сүрэҕин тэбэрин курдук тэбэр дуу, эбэтэр хайдах да итинник көрөбүт. Барытын көрөбүт, ол аата биһи мааткабытын көрдүбүт, трубкаларын көрдүбүт уонна яичниктарын көрдүбүт. Аха. Ол аата биһи маткабытын көрдүбүт, трубкаларын көрдүбүт уонна яичниктарын көрдүбүт. Билигин ол аата маткаҥ буоллаан пупогун аннынан баар. Холобура маннык сытар буолар. Онтон пупогун аннынан ол маткан аннынан өссө копчигин ыккардынан, копчигин ыккардынан хаамый бастакы чакра баар. Ол чакра кып-кыһыл өҥнөөх буолар. Билигин биһи просто көннөрү биир упражнениены оҥоруохпут сөп. Холобура, ол копчикпытыгар баар хаамый бастакы чакрабытын оҥото ойбон. Ойбоммутун ол ойбон иһигэр киирэбит. Киирэн баран сири көрөбүт. Ол аата ойбонтон сири көрөр курдук. Ол кыһыл иһигэр киирэн баран сири көрөбүт уонна сиртэн кэлиэхтээх Сылааһы барытын ити кыһылга аҕалабыт, ити чакрабытыгар уонна ити кыһыл иһин төһө сылааһын чувствуйдуубут. Ити чакрабыт төһө сылааһын чувствуйдуубут. Билигин телесно тилэххит, атаххыт эбэтэр буоллаҕына ити копчиккыт өттүнэн искит сылыйыан сөп. Ити кыһылы гынан тоҕо диэтэххинэ кыһыл сып-сылаас буолар. Ким сылыйбыт, туга сылыйбыт суруйуҥ. Ол аата көрөбүт. Бастакы чакра копчиккыт ыккардынан копчик аттыгар баар дьэ манна. Ини бэйэҕит просто мысленно көрүҥ. Ити кып-кыһыл. Кып-кыһыл буолар. Онно киириҥ, сири көрүҥ уонна сиртэн сылааһы ити копчиккытыгар таһаарыҥ. Ол аата ол таһаарар кэмҥитигэр тилэххит, буккут, тобуккут уонна ити копчиккыт диэкинэн сылыйар. Аа, тилэҕим итийэр буот таһааран ис. Аа, букка, тобуккар Тобуккар таһаар, буккар таһаар уонна копчиккар таһаар. Копчиккар таһаардаххына хайдах кып-кыһыл сып-сылаас буолуоҕун уонна сиһин диэккиннэн уонна үөһээ ити пупугун диэки тахсыаҕа. Һэп ити сылааһы эһи манна үлэлэтин. Аха. Хылыйдыбыт диэн суруйан иһиҥ эрэ тойута дальше барыахпыт. Аха. Ким хылыйбыт, ким тоҥмут, хайдах туох баарынан үлэлии олоруҥ. Ити саамай бастакы чакрабыт саамай туһалаах, тоҕо диэтэххинэ, туох баар сиртэн бэриллэр, ийэ сиртэн бэриллэр үтүө барыта итинэн кэлэр бастакы чакраҕа. Бастакы чакраттан ойбонтон кэлэн дьэ үөһэ тахсар. Абырахтаныы биир көрүҥэ диэххэ итини. Ээ, чэрэ сылыйдыбыт да, испит билигин ити копчигин диэккиннэн хайдары сиһиҥ тоноҕосторо иин хылыйбыт буолуохтарын сөп. Копчигын өттө барыта хылыйбыт буолуохтаах. Хылыйда да? Кимиэнэ сылыйда да албаатаан. Эбэтэр плюс туруоруҥ сылыйбыттар. Кыһылы сүтэримэҥ, копчиккытыгар баар кыһылы сүтэримэҥ, ойбоҥҥутун сүтэримэҥ, сылыйан буо-буо итини барытын һылыта туруҥ, һылытыҥ. Аһа. Уонна дьэ һылыйбытын кэннэ аа-дьу, дьэ мааткабыт аттыгар баар бүөрүм сылыйда, ой наһаа үчүгэй аһаа. Э мааткабытыгар аттыгар баар иккис ойбоҥҥо тиийэн кэтэбит, ити мааткабыт ыккардыгар уонна бүөрбүт ыккардыгар аннынан баар. Э Таас диэки сылыйда. Ой, наһаа үчүгэй сылыйа, наһаа, наһаа үчүгэй. Ол эбэтэр буола итиннэ розовай буолар. Хата маннык розовайдыҥа. Розовая, били, розовай туох көтөр баар ким эрэ диэн. Чэ, бу манна бу сүрэхтэргэ розовай көтөр батта. Чэ, ити иһирдьэр эбит. Итинник курдук сырдыктыҥы, сырдыктыҥы буолар. Аха, ити матканы ыккардыгар уонна бүөрүн хабаҕын ыккардыгар баар. Чакра. Дьэ итини һылытабыт билигин. Итинни сылыттахпытына, һылытыҥ эрэ, вдох выдох оҥоруоххутун сөп. Гынаҥҥыт уонна һылытан иһиҥ. Итини сылыттаххына билигин мысленно. Итини һылыта олордоххуна, а вот, вот, наһаа Итини һылыта олордоххуна бастаан яичниктарын сылыйаллар, онтон турбаларын сырыйаллар, онтон дьэ мааттан сылыйан киирэн барар. Эп, ол эбэтэр буоллаҕына итини билигин ыраастыы олороммут бэйэбит испитигэр маннык диэн этэбит. Аһа, маат яичнигым барахсан, турбам барахсан, мааткам барахсан, төрүүр ууһуур мааткам барахсан диэн холобура мааткалара суох буоллаххыт, маатката суох буоллаххытына син биир туох курдук хайаарын дии баар курдук. Эн хаһан эрэ миэхэ баар этин диэн. Ол туга ощущениета син биир баар буолар. Аһа, барахсан. Туох баар киргиттэн харгыттан, улаата киргиттэн, киртэн хаахтан барытыттан ыраастыыбын эйиигин диэн. Аһа. Инньэ бу киттийбиккиттэн, хаһан ар тымныйбыккыттан, потому что тымныйыы уонна киир хайдар маннык күөх түмүс лиис курдук буолар. Күөх ириҥэ курдук уонна баҕар куһаҕан баһыттаах туох иһин уу иһин курдук кэлиэҕэ иһэ бу кэнниттэн ону соһуйаайаххытчы ыраастанар быһыыта эйиин аһаа яичниктарым барахсан турбам барахсан маткам аһаа төрүүр ууһуур уорганым барахсан эйигин киртэн-хахтан барытын ыраастыыбын бачча өр көрбөккө сылдьыбыппын туох баар кири-хаҕы барытын ыраастыыбын диэн ол аата үөһэттэн маннык хах курдук буолуо ону барытын түһэрэҕин мысленно барытын түһэрэҥҥин тахсыахтаах сиринэн тахсаар диигин уонна этэҕин мин эйигин өрдөөр көрбөккө сылдьыбыппар эйигин харыстаабатахпар эйигин тоҥорбуппар эйиэхэ сөптөөхтүк сыһыаннаспатахпыттан сыһыаннаспатахпар миигин бырастыы гын диигин Яичниккар, турбаҕар, маткаҕар ханна более активизируйся гынар холобура кимиэхэ эрэ яичника үчүгэй курдук буолуо дьэ кимиэхэ эрэ турбата холобура внематочная иин беременность иин буоллаххытына турбаҕыт син биир налистаах буолар ээ онтуккутугар аборттаах вывещтаах буоллаххытына син биир тугуй маткаҕыт кытыытынан кыһыллыбыт буолар сэ онтуктарын урубиэс курдук буолаллар ол ону иин барытын ылаҥҥыт наһаа үчүгэй имэрийэҥҥит аха имэрийэҥҥит Туох баар кири-хаҕы барытын ыраастыыбын, маны барытын имэрийэбин уонна мин эйиэхэ наһаа кытаанахтык сыһыаннаспытым иһин, наһаа кытаанахтык сыһыаннаспытым иһин миигин бырастыы гынаргар көрдөһөбүн диибин. Онно инньэ диэтэххинэ хайдары маннык төгүрүк уонна маннык кытыыга тымырдара айын баар буолуоҕа сөп. Ол тымырдарыгар эмиэ эһиги наһаа үчүгэйдик үлэлиэҥ диэн уонна эһитини эмиэ ыраастыыбын диэн. Э, билигин дьэ тугу ощущайдыыр маткаҕытыгар туох ощущение буола турар хайда маннык хамныыр курдук буолуон сөп эбитэ хайдары кытыыта төкүнүйэн маннык кэтирээбит курдук буолуон сөп ытыскыт сылыйыан сөп Аһаа, если ытыска сылыйдаҕына, искитиэр маннык ылаҥҥыт искитиэр уураарыҥ ытыскытын. Аһаа. Чэрэ, тугу ощущайдыгытый? Онтон дальше барыахпыт. Аһаа. Билигин туох үлэ буола турарын, тугу чувствуйдуургутун суруйуҥ. Чэрэ. Сылаас баар да? Аһа, дырылыыр. Оо, бу аһаа дырылыыр буоллаххына, э, буоллаҕына вдох-выдох оҥор. Уонна матка бар, яичник бар, э, туохха этэй? Аһаа, турбаларбар э, тымырдарбын ыраастыыбын диэ. Ити дырылыыр киһи. Аһаа, дырылааччы. Аһаа. Тымырдарбын ыраастыыбын диэн. Аһа. Кэҥээбит. Аһа. Кэҥээбит буоллаҕына хайдар маннык ыраастаан биэр, һэп. Аһа. Кириин, хаҕын. Ытыһым сылыйда, аһа. Ытыһым сылыйбыт буоллаҕа ытыһыс, ытыһын ыйааһын мааткаҕар тут, һэ. Уонна маннык бу маннык тутаҕын мааткаҕын. Хамныыр курдук бу-бу-бу аһаан кычыкыланар дьэ ити били имэҥиҥ уһукта аны били кычыкыланар хайдаар маннык өрө көтөҕүллэн үөрүөх иһин курдук буолар дьэ ити дьинньэх имэҥ ити сылдьар аа һэ онтон били эриссе сатыыр имэҥ били барыта атын киһиэхэ били вторичный выгодаҕа эр киһини эрийэр кучуйар мучуйар турук хоччотоһуох сыһыаннар диэбитим дии ити бастыктыыр уйулҕа өттүгэр кэпсэппиппит бастакы биэриигэ ол оннук онтон дьэ хамныыр курдук буолла хайдар маннык ити хамныыр өссө манныйын курдук уонна дьэ хараҕын уоттанан дьэ ити феромонун тахсар дьэ дьэ дьиҥнээх дьиҥ чахчы имэҥниин ити тахсар э хайдар астына астынар курдук э хамныыр курдук ону эн өссө хамнатан биэр искин били таня живота баар дии ол курдук дөлбө хамнатан биэриэххин сөп то итэхини таня живота туох баар туохтаабыт били кири-хаҕы таһаарар уонна таня живота кэнниттэн ту дьахталлар төрүүллэр диэххэ сөп сылааһын илгийэ аһаа итинэн барытынан сылыт барытын ханна тымныы курдугун иин барытын сылытан биэриҥ үчүгэй сылытыҥ Аһаа, сылыйан бүт маннык сылыйбытын кэннэ барыта дьэ билигин саҥаттаан көрөҕүн мааткаҕын төһө үчүгэй буолбутуй, төһө доруобай курдук буолбутуй, турбаҥ, турбаҥ көрөҕүн, турбаҥ төһө бырахтаммытын көрөҕүн икки өттүн, аһа уонна яичниктаргын көрөҕүн. Эп. Ону билигин көрдөххүнэ били маарын арыы туох оҕус буолуо дии билигин олох маннык уонна кытыыта барыта розовайдыҥы курдук төгүрүйбүт буолар. Турбаҥ эмиэ хандаарбыт, кэҥээбит курдук буолар. Маннык ити хамныыр, салыбырыыр дуу, хайыыр курдук буолуон сөп уонна буоллаҕына яичниктарын эмиэ маннык уонна маннык хандаарар курдук кытыытыгар розовайдар баар буолуохтарын сөп. Барытын мысленно оҥоруҥ. Ханнар оннуга оһуох буоллаҕына, холобура, матката оһуохтарга холобура этиэхпин баҕарабын, баар курдук ханыгын. То диэтэххинэ, баар курдук хаһан эрэ бу сааска дылы баар этэ буоллаҕа Ону баар курдук санаатаххына эмиэ эйиэхэ изменение кэлэр. Эп төһө да уһуоҕун иһин, то диэтэххинэ тыыннаах хааларыгын маткаҥ эн туска жертва оҥордоҕо холобура. Эп эйини бу орто дойдуттан барбатын диэн. Ол иһин ити наһаа сыаннай. Эп ол иһин маткабытыгар махтанабыт. Дьэрэ билигин маакка махтаныа тиийэн кэлэбит уонна төрүүр-ууһуур уоргаммар махтанабын эйиэхэ диибит. Эн турбаларга турбабар, турбаларбар уонна яичниктарбар уонна маатка эйиэхэ махтанабын. Мин эйигин көрө-истэ сылдьыам, сөптөөх условияны тэрийиэм уонна эн наһаа да үчүгэйгин диэн. Тоҕо диэтэххинэ биһиги матка баар буолан оттон олоҕу бэлэхтиибит, удьуорпут ууһуур. Ол иһин биһиги киниэхэ наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһыахтаахпыт. Ол да сыһыаннаһар түмүкпүтүгэр, ол сыһыаннаһар түмүкпүтүгэр эр киһини кытта эр киһи курдук көрөбүт. Ол аата хараххынан көрөрүҥ буолбатах, ис туруккунан эр киһини көрөрүҥ. Аһа. Ол эбэтэр буоллаҕына эр киһини дьэ ытыктыырга тиийэрбитигэр ол балаансабытын тэҥниибит. Ол түмүгэр холобура биһи куруук итинник дьарыктана сырыттаххына, холобура бэйэҥ сылдьаҥҥын итинник дьарыктана сырыттаххына, холобура энергияҥ внутренний энергияҥ балаансата тэҥнэнэр. Э, ол эбэтэр буоллаҕына арыый женственнэй курдук буолла. Сэ аны буолла маннык курдук баар буоллааччы. Женственнэй диэни буоллаҕына Ити оруолларга киирэҥҥин хайыгын дьэ, бүгүн мин дьахтар буолабын дьэ, просто красотка. Хасын умнан кэбиһэр ол туһунан эбэтэр онтон хантан эрэ таххан иһэн умнан кэбиһэр уонна били тимир дуу эһэ дуу тириитин кэтэн кэбиһэр эбэтэр эр киһи тириитин кэтэн кэбиһэр ити балансаҥ маннык төттөрү-таары хамныыр. Ол иһин буоллаҕына бэйэн онтуккун сөптөөхтүк тутуннаххына ол аата эн сүрэҕин хайдах этэринэн тутуннаххына, төбөҕүнэн толкуйдаан буолбат, сүрэҕиҥ хайда этэринэн тутуннаххына, ол балансын тэннэнэр. Тэрэ билигин маткабытыгар өссө биирдэ махтанабыт. Аха, махтаныахайын. Аха. Онуттан өссө үөһэ тахсарга биһи билигин бу солнечное сплетениебытыгар баар үһүс тулга түтүөхпүт уонна манна разы манна тахсыахпыт сөп түөспүтүгэр. Ол да сүрэхпит уонна мааткабыт диэн. Өйдөбүлгэ бу манна баар ойбоҥҥут араҕас буолар. Араҕастыҥы. Ол эбэтэр күн сардаҥатын курдук буолар. Күн сардаҥата. Ол эбэтэр буолла билигин тугу гынабытый диэн. Билигин бэйэбит иннибитигэр бу оттон хайа диэки олороргутунан, холобура бу иһин биир бу күн тахсар сиринэн Күн тахсар сиринэн холобур маннык хайыһыаххытын сөп. Уонна күн тахсан эрэрин представляйдыгыт уонна маннык гынаҕыт. Ол аата күн сардаҥата эйиэхэ манна тыгыахтаах. Манна баар мааткаларбыт сөп да? Эй мааткабыт очоҕоспут иин барыта манна баар. Ол аата күн сардаҥатыгар маннык көрөбүт. Холобура илиитин маннык бу бу маннык курдук гынаарыҥ ыраахтык гынаарыҥ Ол аата күн тахсар сириттэн күнү таһаарабыт, ойуур саҕатыттан күнү таһаардыбыт уонна ытыспытын маннык гынныбыт. Аха. Ытыспытын маннык гынабыт. Холобура, мия уже сылыйда бу. Аха. Холобура. Ким сылыйда, ытыскыт сылыйда да хоруйаарыҥ ытыһын сылыйда. Эбэтэр тарбахтарын төбөтө эйин сылыйыаҕа. Оччоҕо барытын манна аҕалаҕын. Манна. Ол аата ити күнтэн холобура маннык курдук ыраатар буоллаххына маннык курдук турар буолаҕын буоллаҕа дии. Ити күн сылааһыттан төһө сылааһы ылыаххын баҕараргыттан барытыттан ылаҕын. Ата манан оботторо тураҕын. Һылыйар да тыскыт күн сылааһа кэллэ да? Кэллэ. Кэлбитин ылаҕын, хомуйан барытын уонна сүрэххэр манна угаҕын, иҥэринэҕин уонна ол иҥэринэн баран туох баар тымырдаргынан, аһа ол туох баар тымырдаргынан, туох баар организмын түгэҕэр дылы уонна мааткаҥ, ону таһынан турбаҥ уонна турбаларыҥ уонна яичниктарын түгэҕэр дылы олох до кончиков даже до кончиков пальцев, до кончиков волос тыҥыраххыт түгэҕэр дылы тириэрдиэххитин сөп ити сылааһы. Билин сылааһы сылаас кэлэр. Аха. Вот. Аха, итини барытын тарҕатаҕын. Билигин примерно Аһаа, вдох-выдох оҥоруҥ, тарҕатан бүппүт буоллаххытына, онтон тарҕана турар буолла ол мысленно тарҕатын. Бу биэриини хатылаан эмиэ киэһэ утуйаргытыгар эбэтэр сарсыарда эмиэ көрөөрүҥ. Тоҕо диэтэххинэ, иккистээн истэргитигэр өссө дириҥник киириэҕэ барыта. Сөп? Ол иһин буоллаҕына, аһаа, итиннэ барытын тарҕатыҥ уонна дьэ билигин чувствуйдааҥ. Сөп? Бу иннинээҥҥи бэйэҕит туруккутун, ол аата Бэйэҕит туруккутугар, бэйэҕит туруккутугар эр киһи энергията төһө элбэх этэй? Элбэх буолла 10 диигин. Эп? Холор бэйэҕэр тутта сылдьыбыт. Аха, уонна билигин бу ньыма кэнниттэн, да, бу үлэ кэнниттэн, бу практикум кэнниттэн, ол аата бэйэҥ, аха, бэйэҥ дьахтар өттүн, дьахтар энергиятын да төһө таһаардым дии саныыгын? Хас баалга үчүгэйдик таһаарбыт буоллаххына, 8-9 иин буолар, сөп? Онтон дьарыктаннаххына 10 буолар. 6, аһаа. Чэрэ. 8, аһаа. Аһаа. 8. Вот, вот. Аһаа, 8. Үчүгэй аһаа. 7. Аһаа. 9. Наһаа үчүгэй. 8. Ити сылаас дьэ тоҕо кэлэрий диэххэ дии. Ити сылаас кэлэр, ити сылаас кэллэҕинэ уонна ити ойбоннорбутун сылытаммыт, үөһэ таһаараммыт, мааткабытын эмтии сырыттахпытына сылытан, ол аата хайдах диэххэ сөбүй, холобура дьахтар соҕотохсуйан хааллаҕа хайыырый тоҥор. Тоҥмутун кини хантан билэрий, илиитэ атаҕа тоҥмутуттан билэр. Ол аата соҕотохсуйуу. Ол соҕотохсуйууну холобура Маткаҥ эйинчи устуйдуур, дьахтар эниэргийэтэ сүтэн хаалар олох. Боруоста барытын көмүскээччи, харайааччы, шаг лево направо контрольчик буолан хаалаҕын. Сөп, оччоҕо сразу матканы эмтээн киирэн барыахтааххын. Матканы эмтээтэххинэ уонна маткаҕа үчүгэйдик сыһыаннастаххына, аһа, сыһыаннастаххына эйиэхэ феромоннарыҥ ол аата үчүгэй гормональное изменение барар. Сөп, ол барарын түмүгэр эйиэхэ женское качествоҕа, женскай майгыгар энергияны улаатар. Аһа. Аны туран буоллаҕына итиннэ холобура туох баар бары киста буоллун, миома буоллун, рак матки буоллун, туох буоллун ол сайынан искэҥ баар буолар барыта обидаттан тутулуктаах. Дьахтар настолько обижайся буолар эр киһитигэр. Итини кырыыба көрдөҕүнэ эмиэ обижайся буолар. Тугу хаҥарда эмиэ обижайся буолар. Ол эбэтэр тугуй? Эмоциональное переплетение сыһыан өттүгэр энергия, энергияҕын ыраас тэҥнэн киирэн барыахтааххын сөп. Ол эбэтэр эр киһиттэн аһара кыһыырар онооруҥ буоллаххына или бу киһини туохха эрэ үөрэтиэхтээххин или бэйэҥ кытта үөрэниэхтээххин. Ол иһин буоллаҕын аны туран буолла ону таһынан били дьахталлар наһаа таптаһалларыгар аһара күүскэ сылдьыһан кээспит буоллахтарына аныскыга эмиэ ыалдьа дьон куттаналлар сөп. Онно эмиэ били эпиккэ дылы итиннэ бэйэҥ араас бэйэҕэр сымнаҕас соҕустук таптаһар буоллаххына эн бэйэҕэр ол сымнаҕаһы көҥүллүөхтээххин. Ол аата эн бэйэҕэр сымныахтааххын. Оччоҕо эр киһини кытта сылдьарыҥ сымнаҕас буолар. Эбэтэр туохтар эр дьоннор, холобура, дьахтар кытта сылдьыһаргар дьахтарым наһаа сексуальнай, наһаа киһини олох кэһэтэр, ол иһин секстыахпын баҕарбаппын иһин диир буоллаххына, эн бэйэҕин сымныахтааххын. Эн бэйэҕин кытта сымныыргыы үлэлэһиэхтээххин сөп. Ону бэйэҕин ылыныахтааххын. Бэйэҕин ылыннаххына, холобура, мастер-киттаах буоллахха, ылсыбыты уонна индивидуальности ылыннаххына, бэйэҕэр эйиэхэ. Туох кэлэрий? Көҥүл кэлэр. Ол көҥүл кэллэҕинэ эн таптаһарыҥ сымнаҕас буолар уонна эйэҕэс буолар. Ээ имэҥҥин кытта били оччотооҕу чувстволар кытта үллэстэххинэ, ханнык чувстволар ийэҥ кытта сыһыаннарыттан эбэтэр ийэ чугас дьоҥҥун кытта сыһыаннаскыттан дьэ онтукуттан кэлбитин кытта үллэстэххинэ, дьэ ити били билиин аайы энергиялары кытта үлэлээммит, ол аата чакра ойбоннорбутун кытта үлэлээммит таһаардыбыт дии. Онно дьэ маткабыт сылыйан, бу ис органмыт барыта сылыйан, тугуй атын более атын соҕус сыһыан имэҥ диэни атын көрүүнэн көрдөрдүбэт да дии ол аата атыннык көрдөрдө сымнаҕастык уонна хайдах маннык үчүгэй иэйээн быһыытынан таптал иэйээнин быһыытынан барда дии ол итинник имэн наһаа туһалаах онтон били вторичный выгодалаах буоллаҕына оччотооҕу туһа киһи онтон туһаммат сэ уонуттан сүбэлиибин женскай медитациялары оҥорсуҥ, маткаҕытынан тыыныҥ, тоойуйдаха матка эмиэ тыыныан наһаа баҕарар, той наһаа киттийэр кини. Ол эбэтэр буоллаҕына, били туох диэххэ специфичнэй баасыттаах буолуон сөп, эбэтэр иһин түгэҕэ ыалдьыан сөп, эбэтэр алҕас туохха эрэ тымныйыаххын сөп. Холобура, хабаҕыҥ ыалдьар буолла ити хабах киэнэ мин барыта воспалениеттан ыалдьар дии, сөп. Ол эбэтэр тымныйыыттан уонна да атын бэйэҕин сөптөөхтүк аһааба били сыыһа аһыыргыттан ыалдьар ону эмиэ көрүнэ сырыттаххына эмиэ үчүгэй. Онтон саамай сүрүнэ холобура психосоматика. Ити психосоматиканы кытта үлэлэстиҥ даҕаны эн маатыкаҥ эмиэ тупсан киирэн барар. Холобура, туох эмит ыйытык баар дуо билигин? Именно маатыка сыһынна. Эп онтон буоллаҕына олох дириҥник ыалдьар, иһиҥ түгээйин ыалдьар буоллаххына ити барыта воспаление, итини барытын бырааһы кытта үлэлэһэҕин. Консервативно эмтэнэр, ол аата эбэһээт оллуойа, витамин 6, витамин 12 уонна ханнык эрэ антибиотик аныахтарын сөп. Ол ону иһин барытын ылыахтааххын. Холобур, любой киста консервативно эмтэнэр. Хаһан хата ол аата искэн хатар диэн. Аһаа, хатан суох буолар диэн. Онно эн бэйэҥ эмиэ психосоматическай өттүн өйгүнэн-санааҕынан уонна ис куккунан уйулҕаҕынан үлэлэһэҥҥин мааткаҕар көмөлөһүөхтээххин. Өскөтүнэн аҥаардастыы быраастарга эрэнэн баран дууһаҕар паршиво буоллаҕына маннык дьин эттэххэ дии, бу ыалдьан бүппэт, өссө эбии буолуон сөп. Э? Туох эмит ыйытыктааххыт? Эмиэ бириэмэбит бүтэн тиийэн кэллэ дии. Мхм. Чэрэ туох эмит ыйытыктаах буоллаххытына биэриҥ. Сүрүн тыллара маатканы кытта үлэлэһэргэ мин эйигин ыраастыыбын, харыстыыбын диэн. Э уонна эйигин көрбөккө сылдьыбыппар диэн. Эйигин көрбө сылдьыбыппар миигин бырастыы диэн. Уонна бу холобура тоҕо биһи инньэ диир буоллахпыт биһиги женскэй энергиябытын таһаарарбыт инньэ диибит сөп. Ол эбэтэр буолла маатка наһаа үөрэр. Иэйэхсит курдук. Аһа. Туохха этэй ыам ыйыгар иэйэхсит түһэр батта тиэргэҥҥэ. Ол курдук кини маатка эмиэ. Боруоста кип-киэҥ наһаа үчүгэй уопсайынан бэйэтэ оннук туруктаах маатка бэйэтэ туспа организм быһыытынан дьэ сүрэх холобура тудун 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 сүрэх оннук раз два три тытыт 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 сүрэх тэбэрин курдук олох түргэнник үлэлиир һэ сүрэх бэйэтэ оннук холобура дьөһөгөй курдук диэххэ һэ онтон маткан иэйэхсит месячнай бүппүтүн кэннэ оҕолонуохха сөп аа месячнай диэ месячнайга аҕыс күн ааҕын аха месячнай бүппүтүн аҕыс күнэ манна үөскээбэт онтон ол кэнниттэн Дьэ, 10 күн эмиэ ааһыаххын сөп ээ. Онтон 10 күнэ сэрэхтээх күннэр диэн, онтон месячнайын кэлиэн иннинэ аҕыс күннэр күнүгэр эмиэ биримини буолбаккын. Ол аата месячнайын бүттэҕинэ аҕыс күн ааҕаҕын, манна сылдьыһыаххын сөп төһө баҕар. Онтон 10 күнүм да. Онтон буоллаҕына месячнайын буолуон иннинэ кэлиэн иннинэ 10 күн, аҕыс күн иннигэр сырыттаххына эмиэ үс күмүөн сөп. Итинник гынан уонна месячныйгытын быраҕаргытын билэҕитчи. Тоойуйдаххына саамай бу месячныйбыт кэлэригэр хаанын үчүгэйдик ыраастык тута сылдьыахтаахпыт. Аһа мээнэ оһоххо быраҕыы оһохтооххун сүрүнэ. Онтукайын улахан айыы. Тоойуйдаххына оннук түгэннэргэ эн кэлэр көлүөнэҕэр оҕо үөскүө сөп. Эн кыргыттаргар диэххэ. Онуттан мааткаҕа туох эмит араак да туох туйун ыарыылардаах туоххутугар баар буоллаҕына өбүгэлэргитигэр да туоххутугар да баар именно төрүүр-ууһуур уоргаҥҥа. Ыарыылардаах баар буоллаҕына, онтуккутун эмиэ көрүнүөхтээххит. Бэйэҕит ыккардыыр сыһыаннары, дьиэ кэргэниһэр сыһыан хочотоһуоҕуттан ити буолар. Климакс диэн ити эттимэ. Аа, климакс диэ. Бүппүтүн кэннэ оҕолонуохха сөп дуу? Ото климаксын сааскыттан тутулуктаах уонна маткан төһө доруобуйатыттан доруобуйаттан тутулуктаах то диэтэххинэ чотунар биоһон иккилэргэ биоһон аҕыстары дылы месячныйдара кэлэр ол эбэтэр үчүгэй маткалаах уонна женственнэй дьоҥҥо оннук буолар сөп онтон если мужской качество наһаа элбэх буоллаҕына биллэн турар эрдэ бүтэҕин эрдэ бүт кэлэр климакс то диэтэххинэ женское качествоҕын кыайан энергияны үлэппэккэҕин Аһа, мужской качествоны баһыйан кээстэҕинэ климаксын син биир эрдэ буолар. Климакс, прилив игин. Аһа, итиннэ ити барыта оттон эн хайдах климакска аһардыаххын баҕараргыттан баҕар буолла маннык курдук баар буолааччы внутренний конфликта холобура буллаҕына как бы туох дьэххэ сааһырдым, хайаатым иин диэн төбөҕүттэн ол гынан баран иһигэр наһаа эдэр курдук сананар. Холобура сөп, иһигэр ол гынан баран таһыгар сааһырдым, хайаатым то внутренний конфликт ити барда. Бүттэ оччо эн климаксыҥ ыараханнык ааһар. Онтон өскөтүн эн хайдах баар гынан бэйэҕин таскар эдэр курдук буолла, искэр эдэр курдук сананар буоллаххына, таскар эмиэ оннук курдук оҥостон, били через жизнь диэбиккэ барытын оҥостон көрүнэ сылдьар буоллаххына, үөрэ-көтө позитивнай буоллаххына да, эн климаксын үчүгэйдик ааһар уонна биллэн турар бэйэтэ организмын бүтэрэр кэмигэр. Онтон ол иннинэ оннук буолбат. Холобур, ыараханнык аһардыаххын сөп. Климаксы тиритэн, хорутан, ити барыта психосоматика, итини барытын психосоматикаҕа киллэрэҕин. Аха, өссө ыйытыҥ. Аха. Месячный диэн оттон саамай баар суох биһиги туохпут буоллаҕа дьэ. Ыйынньыкпыт, дьахталлар ыйынньыктара диэххэ сөп. Оттон нормально буоллаҕына үс күн, ол аата бастакы күнүгэр бэлиэтиир, иккис күнүгэр хойутук кэлэр, үһүс күнүгэр уже бүтэр. Это нормальный. Доруобай матка диэн. Онтон буоллаҕына просто биир нэдиэлэни быһа буолла ол сэнэн кровотечение дииллэр. Ол гынан баран ону тымныйыы, ону олох үчүгэй туохтан ыллахтаах, ону гормональное изменение ол аата бэйэн өйгөр-санааҕар внутренний ити оччотооҕу ханааларгын кытта үлэлэһиллиэхтээх уонна сүрүнэ эр киһини кытта сыһыаҥҥар сытар. Эр киһини эр киһи курдук көрбөккүттэн, эр киһиттэн обидаларгыттан туох баарын барытын холобура матка барытын эн оннугар ону оборо сытар. Эн хомуйаҕын дьэ таска, ону барытын матканы олорон ылар бастакынна. Ону эн не осознаешь. Өссө туох баар ыйытык. Аһа, уонна төрөөн баран арба кырдьык даҕаны бу кэлин оттон ай туохчаххаһаби урут ону наһаа тутуһаллар этэ кэлин буоллаҕына ылан били роддомҥа халларан кэбиһэллэр дьэ последтарын төрөөн бараннар ону эбэһээт ылыллыахтаах уонна маска тииккэ бэйэҥ дойдугар баар тииккэр хатарыллан онно эр киһи дьаһайыахтаах, эр киһи дьаһайар. Холобура, мин оҕолорум киэннэрин бардын, тииккэ былыргылыы бардын, аҕам уонна эрим аһа дьаһайбыттара. Ону билигин буолла холобура оннук түгэннээх буоллаххыт уже этэҕит последин ылабын диэн уонна эр киһи диэн харайар. Өссө Холобура, яичнигын уонна яичниккын тоҥордоххуна, тоҥордум дии саныыр буоллаххына, ол түмүгэ киста буолар. Аһа. Эбэтэр ханнык да били уонна папилломалар иин диэн бааллар өссө кырдьыктаан ол барыта сылдьыһыы нөҥүө кэлэр ыарыылар. Ыйытыҥ эрэ өссө туох баарый? Климакс диэн итиннэ олох бэйэҥ кытта үлэлэстэххинэ итинтикэни үчүгэй буолар. Ити гормональное изменение буолар климакс диэн. Хайдаҕы ылынаргыттан. Ону внутри нужно работать диэн буолар. Тэп ол курдук чэ иэйэхсиккитин харыстыыһыйдьыҥ саамай сүрүнэ төлүүр уур уоргаммыт ити буолар. Ону сааһым бүттэ, месячнайым бүттэ диэн буолбатах. Эп кини көрө харыстыһырдаххына кини эйиэхэ хаамый сүрүнэ женская энергияҕын хайыырый тэҥнээн биэрэр. Оччоҕо дьон ити туохтара хайаатым дии бастакытынан бастатан туран эр киһини ытыктыахтааххын диэн онтон миэхэ послед биэрбэтэхтэрэ дии роддом роддом ону билбэт эн бэйэҥ эн бэйэҥ последыҥ холобура эн бэйэҥ последыҥ эн бэйэҥ последкын бэйэҥ хайдах гынаргын эн билэҕин холобура ону роддомнар ыланнар ким да наадыйбат буолла ол иһин ыланнар барытын ылан уматан иһэллэр Деп ону эн мин бэйэм ылабын дьоммун диэн ону төрөөн бүтэрин саҕана эмиэ уже барытын хайахта расширение вен таза. Аха, ити төрүүргэр да или хайдах дуу? Төрөөн баран да, холобура, маннык курдук баар буолааччы. Ото акушерка киһи быһыытынан ититэбин, холобура, телесная терапияҕа уонна кэллэхтэринэ уже араас чүөчэ төрөөн баран төрүүрүгэр лобок аһыллар. Холобура, һэ, лобок диэн бар манна. Һэ, онтукайын аһылыннаҕына тааһыҥ маннык илдьэр буолар. Оччо аччаччы хаамар курдук буолар маннык. Ону холобура телесная терапия нөҥүө көннөрөн биэрээччибит. Оччо үчүгэй тааһыҥ хабыллар. За счет этого туох баар таас ыарыыта барыта ааһар. Аха. Ини телесная терапия сылдьаххын наада эбитэр буоллаҕына костоправка сылдьаххын наада. Ону барытын түллүү нөҥүө эмиэ көннөрөн биэрэҕин, наһаа үчүгдүк көнөр. Таас иһинээҥҥи ыарыы барыта үксэ оттон туу кытта сыһыан, маткаан кытта, очоҕоскун иһин кытта сыһыаннаах. Тааһыҥ диэн тирэҕин буоллаҕа дии. Итиннэ эмиэ үлэлэһэр бэйэҥ кытта итиннэ бу иһи биликээн эппитим курдук оннук үлэлэстэххинэ итинтиккин айырҕайан өссө тааскын кытта кэттэр буола тааһым барахсан бэйэҥ миэстээн бул диэххин сөп ээ ону кыайан булбаппыл уже киһини көмөлөһүннэрэҕин телесная терапия туһунан кыратык кэпсиэххэ дуу телесная терапияҕыттан киһи холобура этин-сиинэ туохтаабытын дьэ быччыннара күүрбүтүн уонна туох баар психосоматическай толкуйдарыҥ барыта эккэр-сииҥҥэр иҥпитин онтукайгын освободи гына холобура искин ити маткаҕар буоллаҕына матканы аннынан киирэн көрдүҥ даҕаны кытаанах буолла даҕаны ону батын расслаби гынаҕын сөп онон үчүгэй түргэн матканы кытта үлүгэргэ онно түргэн сөп эбэтэр тааскын көннөрөҕүн да уҥуоххун көннөрөҕүн осыйынан холобура маннык диэххэ сөп Тугура төһүүгүн онно умнан кэбиһэҕин дии. Ол эбэтэр була психикан эйиин эйиинэ суох быһаарсар. Батта телесная терапия эмиэ оннук курдук. Телаар хаалбыт соччото суох психосоматическай проблем, проблемнай бээҕэр буолбут ситуациялар ону телаҕар баар барыта. Просто барыта бөлтөйөн көстө сылдьар, ону уже баатык үлэлэһэн биэрдэххинэ сылытан, сымнатан, оруолунан тутан көннөрөн биэрдэххинэ, онтукайын эйиттэн ыйытыга суох барытын көҥүллээн кэбиһэҕин. Климас кэнниттэн оччоҕо онуоха сөп уже нет. А, климас, точно климакс буоллаҕына оҕоломмоккун буоллаҕа дии, уже бүттэ буоллаҕа дии. Точно климакс буоллаҕына, һэ? А так буоллаҕына көннөрү туохтар баар буолаллар. Олох кэлбэт буолан хаалар, ой дьэ, аатын умнан кэбистим. В общем, ол запрет эр киһиэхэ запрет туруораҕын сөп. Ол иһин буоллаҕына месячныйын кэлбэт буолуон хаалыан сөп. Аа букваттан тахсар умнан кээстим ити. Аатын просто умнан кээстим итыыр. Аа ута ким эрэ диэн этэ. Просто ыарытын аатын умнан кэбистим. Если эн сааһыҥ биоһон чордун аҕас иин, чордун биэс иин, чэ чордун аҕас диэххэ дии. Туох климакстаабыт буоллаххына ол аата эн эр киһигэр запрет туруораҕын. Сөп ол иһин эр киһин кытта үлэлэстэххинэ эбитэр эр киһиттэн астыммат иһин буолар түмүккэр итинник бэйэҕин запрет туруораҕын ол иһин оҕоломмоккун. Ол иһин климакстаатым диигин. А на самом деле баҕар дьиҥнээхтии били туохтарын трубкаларгар барыта бүөлэнэн баран сылдьыан сөп. Тойдахына хомойуу барытын тугуй маатка оборо турар. Бастаан маатка бээтинигэр тыннарар, онтон турбатыгар ыытар, онтон яичниктарыгар ыытар. Эбэтэр таннар яичнигар, турбатыгар, онтон маатка ыытар. Ити барыта хоччотуһуох туруктар кини олоролор. Телесный терапия сыныта төһөнүй? Аха, икки чааһа 10 тыһыынча, биир чаас отута 5 тыһыынча, повторно телесная терапия кэлэр буоллаххына 3 тыһыынча. Тэп, ол иһин буоллаҕына манна бу туохха этэй уйулҕа уһуйааныгар итиннэ эти-сиини илбиэн эмтээһин диэн 5005 мөһөөхтөөх 5 күннээх үөрэх баар. Ону ылаҥҥыт көрөҥҥүт бэйэҕит дьарыктаныаххытын сөп. Аһа, молочница диэн оттон итини эмтэнэҕин. Булгуччу эмтэниэхтээххин, то диэтэххинэ ну туох баҕайы Ай, микроб буллаҕа диэбит курдук сөп диэххэ молочницанан булгуччу эмтэниэхтээххин, потому что кыһыйан, хайаан оннук-маннык эрэйдиир. Оннуттан эр киһини эмиэ ровно эмтиигин эмиэ гинекологтар итиннэ наһаа үчүгэй эмп суруйан биэриэхтэрэ. Гинекологка этиэххин наада. Аха. Оннуттан анализпытын эбэһээт туттарыахтаахпыт. Ол эбэтэр ИФА буоллун, туох буоллун барытын. Уонна на ВИЧ, на туох. диэххэ сөбүй? Хламидия итинник курдукка барытыгар туттарыахтаахпыт уонна эмтэниэхтээхпит. Тоҕо диэтэххинэ итинтикэҥ барыта эйиттэн кыргыттарга бэриллэр. Махтал буоллун эһиэхэ маткаҕытын үчүгэйдик эмтэнээт. Уопсай смыслын өйдөөтүгүт даҕаны уонна ити медитацияны холбоотугут даҕаны билигин улахан аҥаарын биэрэр буоллаххытчы ол иһин уже итинник анах туоххутун чакраларгытын сымнатан-сымнатан сылытан-сылытан үлэлэстэххитинэ итини маткаҕыт арый тупсар. Чэрэ аха туох эмит ыйытыктааххыт да бириэмэ бүтэн эрэр. Месячнай көмөтүнэн дьахтар айылгаттан ыраастанар диэн кырдьык да кырдьык, кырдьык аһа. Ити кырдьык уонна ол иһин этэбин дьиэтигэр саамай сэрэхтээх месячнайын били хаанын онно-манна быраҕар туохтуур ити олох сэрэхтээх. Уонна ити Айылҕаттан диэн айылгытыттан диэн дуо, айылҕаттан ыраастанар диэн кырдьык дуо диэн. Ол аата үчүгэйдик ыйытара? Хааным барар диэн этэҕин быһыылаахпыт да. Инньэ диэн кырдьык инньэ диэн этэллэр. Ол гынан баран хас биирдии киһи киэнэ атын-атын баҕар тымныйан хаана барара буолуо дьэ. Ону уопсайынан хаан иин барыытын кытта сразу эн тутатына өйдөнөн түһүөхтээххин. Ол аата что-то не все в порядке диэн. Бу төрүүр-ууһуур органын кытта диэн. По природе. По природе оннук. Ону нуорма быһыытынан үс күн буолуохтаах. Ити Онтон үс күнтэн үөһээ буоллаҕына уже эн бэйэҕэр сигнал курдук кэлиэхтээх. Ыраастанар типа женская энергия луна аһаа итинник. Аһаа итинник оттон айылҕаттан дьитинник. Ол иһин буоллаҕына этэбин дити энергиян барыта туохтанан бар. Э ону манна эн манна өйдөөрөр женская эмчэ ол хааныҥ месячный үс эрэ күн кэлиэхтээх. Үс эрэ күн. Эп ону беременный буоллаххына бэлиэтиир оранжевай буолар. Это маннык розовайдыҥы буолар. Эп ону бүттэ кыпкырдык бэлиэтиир, ону бүттэ. Оччо беременныйбын диэн онон билиэхпин сөп. Бэлиэтиир диэн ааттыыллар. Эп уонна матка буола барытын этэр. Төрөөрү гыннаҕына бастаан уутун ыытар. Нойдаан эрэр эп. Ити нойдаан эрэригэр буоллаҕына баҕар оччотоһуох иин тахсыаҕа холобура эп. Ону буолан нуойдаан эрэрин эн маннык нуойдуоххун сөп этэ диэн этээр мааткаҕар уонна мин үрдүгэр көрбөккө сылдьыыппар мантан инньэ көрүөм, истиэм, харайыам диэҥҥин наһаа үчүгэйдик туохтаан таҕыс диэн иһин түгэҕинэн иһин ыалдьыбыт курдук буолуон сөп, но это нормально. Били иһин түгэҕэ маннык курдук ыалдьар дии. Итиннэ били чакраны кытта били розовый ээ кыһыл бастакы чакра диэбитим дии уонна иккис чакра дии ол кардыар ити ыалдьар онтукайын иһин түгэҕин курдук буолар. ощущениеҕар э ону манна бу салгыннар энергиялар үлэлиир быһыылара үчүгэй миэхэ стабильно биэс күн это нормально аха УЗИ бартын билбэт быһыылаах дуу УЗИстан тутулуктаах УЗИ билэр бадьигинэ УЗИстан тутулуктаах уонна киһи хороҕор бэйэтэ кутунан бу осенин УЗИга эрэммэт буоллаҕына УЗИга көрдөрүмүөн эбил маннык көрбөтөхтөр диэн буруйдуоххун диэн сөп билэ диэн темаҕа. Бу кыыс беременнэй быһыылаах. Батта буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ мин билэрбинэн оҕолоро 22-лээх 22 сыл буолан баран оҕоломмут икки оҕоло кырата улахана кыыс 22 саастаах уонна 22 сыл буолан баран оҕоломмут ыаллар бааллар. Мин билэбин ону. Оннук эмиэ буолуон сөп. Эппиэттэрин иһин махтал. Оруобуна бүттэ. Маны сохрани гыныам. Көрсүөххэ дылы, аныскыга дылы.